Dewch i ni weddio. Diolch yn y ti o Ddewi unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron. I ni yn gofyn i ti drwy garhau wrth i mi ddod lawr ein plith. Tywallt y lan ysbryd arno. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fi na baned drws nesaf yn y neuadd. Yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Goffa am yr oedfaon sydd yn dod yn fian. Fe fydd ein gwasanaeth yn ystod y Pasg, sef nos Iau. Nos Iau Ebrill yr ail ar 15. Am hanner awr 7 yma yn y capel fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Mae'n wybodaeth ar y cerdiau yma. Nos Iau cyn Gwener y Groglith. Ac yna mis ar ôl hynny, sef y 15fed o fai fe fydd ein noson o Emynau. Felly, os allwch chi dosbarthu yr cerdiau yma i wahodd pobl i ymuno gyda ni yn y noswaith honno. Nawr, os dymunwch chi gyfrannu tuag at yr achos, mae plat ar gyfer y casgliad yng nghefn y capel. Gwni ni ganu emyn y rhif 1, yr emyn gyntaf yn y llyfr Emynau, Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog. Emyn rhif 1 gwni sefyll i'w chanu.
Mewn darlleniad o'r Salmau, Salm 99. Salm 99 yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Yr arglwydd sydd yn teyrnasu, Cryned y Bobloedd, eistedd y mai rhwng y cerywiaid, ymgynhyrfed y ddeiar. Mawr yw yr arglwydd yn Seion, a dyrchafedig yw e goruwch yr holl boblwydd. Molianant dy enw mawr ac ofnadwy, canis sanctaidd yw. Anerth y brenin a hoffa farn, ti a sicrhau uniondeb, barn a chyfiawnder a wneud i yn Jacob, dyrchefwch yr arglwydd ein diw ac ymgrymwch o flaen ei ystol draed ef, canis sanctaidd yw. Moses ac Aaron ymhlith ei offeiriaid, ef a Samuel ymysg yr rhai a alwant ar ei enw, gael wasant ar yr arglwydd, ac fe a'i gwrandawodd hwynt. Llefarodd wrthynt yn y golofn gwmwl, cadwasant ei tystiolaethau, a'r ddeddf a roddodd fe iddynt, grandewais arnynt o arglwydd ein diw. Diw oeddet yn ei harbed, pan ddielyt am ei dychmygion. Dyrchefwch yr arglwydd ein diw, ac ymgrymwch ar ei fynydd sanctaidd, canis sanctaidd yw yr arglwydd ein diw. Byddai bendit diw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o ddiw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ni yn diolch am bob un cyfle ni'n ei gael i ddod i'th gwmni. Ni'n diolch i'n bod yn gallu troi at ti, trwy gydol y dydd, pa le bynnag yr ydym. Ond o ddiw i ni yn ddiolchgar hefyd, i'n gallu dod i'th di ar dy ddwrnod, yn dod gyda'n gilydd i alw ar dy enw. Ac felly o ddiw i ni yn gofyn, yn ystod y cyfnod yma, y bydd yna, ymwybyddiaeth arbennig o'th bresenoldeb gyda ni, o'th sancteiddrwydd yn llenwi'r lle yma. Gad i ni wybod rhywbeth am yr ofn yna sydd yn dod i galon dyn pan yn dy bresenoldeb di, y parchedig ofn. Yr ofn i'n bod yn bresenoldeb yr holl alluog ddiw. Ac eto ddiw yr ofn fydd yn arwain at addoliad pyr o'n cylonau ni. Yr ofn yna sydd yn peri yn bod yn gallu troi at ti, yn gwybod dy fod yn dadnefol arnom. Oherwydd yr hyn a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle. Ac felly o ddiw gad i ni, i fedru tystio heddi, dy fod wedi bod yn ein plith. O ddiw i ni yn gofyn i ti ateb ein gweddiau ni, ateb y gweddiau eithon ni offrymu yn ystod ein cwrgweddi, a byddi di yn dod ac yn rhoi rhyw arwydd i ni, dy fod gyda ni. O ddiw, mae'n dyddiau o ddigalondid, mae'n dyddiau o droi cefn ar dy air ar dy ddydd. Ac o ddiw, gymaint o wahanol ffyrdd o addoliant, gymaint o fedolrwydd sydd o'n cwmpas ni, ymhlith yr rhai sydd yn honni fod yn blant i ti. Ond o ddiw, i ni yn gofyn ti'n helpu ni. Pan fod yr un drwg yn dod ac yn sibrwd ac yn digaloni ni ac yn peri ni weld pa mor wan i ni. O ddiw, helpa ni rhoi'r ateb gywir a chyffesu ein bod yn gwybod ein bod ni'n wan. Ond eto i gyd, yr wyt ti yn dadnefol arnom ac yn holl alluog. Ac felly o ddiw, ein gwendid, yr wyt ti'n gallu dod ac yn gwneud yr hyn sydd yn amhosib. Ac felly o ddiw, rhyw arwydd i ni yn ystod yr oedfa hon. Rhoi ni rhyw ymwybyddiaeth oedd bresenoldeb yn ffordd nad ydyn ni wedi brofi o'r blaen. Gad i ni brofi'r cyffyrddiad o'r nef, tywalliad o'r ysbryd glân. Llenwa'r lle yma ddiw, hyd yn oed ysgwyd y lle yma, ysgwyd yn calonau ni o ddiw. Ni'n cyffesu bod angen ein deffro arnom. Mae angen deffro ar yr eglwys ar hyd y lled o wlad. Ac felly o ddiw tyrd. Rho disgwyliadau mawr i ni yn ystod yr oedfa. Bydd gyda ni trwy gydol y dydd, gad i ni fedru dweud, dy fod wedi gweithio yn rymus, yn ein plith, ac wedi'n dwyn yn agosach at y ti. I ni yn gweddio am yr rhai sydd ymhell oedd bethau di ac yn gweddio byd ysbryd ar waith nawr. Yn arwain i meddyliau nhw ddiw, rwyt ti'n gallu dod ac yn peri i enaid i ystyried ac i feddwl ac i gwestiynu. Rwyt ti'n gallu peri iddyn nhw i hyn oed i ymuno yn yr oedfa trwy wrando ar y we, neu hyd yn oed yn bresennol, yn gorfforol yma, yn gallu dod yn ystod yr oedfa. Gad i ni o ddiw i ddisgwyl, clywed y drws yn agor ac yn cau, ac yn gweld rhai yn dod, dan argyhoeddiad o'i pechod, gan fod ysbryd i wedi harwen nhw yma i wrando ar yr efengil. O ddiw, madde nad ydyn ni'n disgwyl y pethau hyn, ond rho'r ffydd yna i ddisgwyl ac i ddeheu, ond yn fwy na dim byd i ddeheu
Y byd enw di yn cael ei ddyrchafu, goriwch pob enw arall. Y byd y bresenoldeb yma, ac y byddu di yn ein bendithio ni ac yn cynhesu'n calonau ni hefyd. Felly o Dduw cadwa yr un drwg i ffwrdd, diogela ni rhag ymosodiadau'r un drwg. Tywallt y lan ysbryd arnom nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni ganu Emynau 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. 197 gen i sefyll i'w chanu.
Fe dawn testyn o'r Salmau, Salm 99 yr adnod gyntaf. Yr arglwydd sydd yn teyrnasu, Cryned y Bobloedd, eistedd y mae rhwng y cerywbiaid, ymgynhyrfed y ddeiar. Am adnod sydd mor bwysig ar gyfer heddi. Yn sicr, mae yna rhyw ymdeimlad, os ydych chi'n darllen yr holl Salm, mae'n atgoffa ni o Eseia pen o 6 ar 3 adnod, a llefodd y naill wrth y llall, ac a ddywedodd sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd, yr holl ddeiar sydd lawn o'i ogoniant ef. Y weledigaeth gafodd Eseia a'r profiad yna y gafodd o bresenoldeb yr arglwydd, a sancteiddrwydd yr arglwydd yn llenwi'r lle. Ac am angen felly sydd eisiau heddi. Os fi oedd na unrhyw adeg yng nghyfnod hanes yr eglwys yn sicr yma yng Nghymru, dwi ddim yn gwybod os fi oedd na gyfnod lle gellir dweud bod cyn lleied o bresenoldeb yr arglwydd yn ein mannau o addoliad. Yn sicr, dwi ddim yn ein gwlad ni, ond yn y chydig lefydd lle mae'r efengyl yn cael ei chyhoeddi, sawl lle sydd yn gallu profi ymwybyddiaeth o sancteiddrwydd yr arglwydd i bresenoldeb mor real. Mae'r pwyslais yma trwy gydol y Salm o'i birdeb, o'i sancteiddrwydd. Mae mor wahanol yn diwedd, hyn a welwn ni, nid yn unig yma yng Nghymru, ond ar draws gwledydd y byd. Mae yn broblem yn diwedd. Mae i'w weld pa le bynnag yr ewch. Dwi wedi dweud sawl gwaith y tra yn yr ysgol ac yn cerdded heibio falle map o'r byd i fyny ar y wal neu glob ar ryw silffennus neu rhywbeth. Yn aml, pan mae'na eiliad bach o dywelwch, dwi'n mynd digwydd yn aml mewn dosbarth, pan mae'na eiliad o dywelwch yn edrych ar mapiau o'r byd ac yn mynd o wlad i wlad ac yn meddwl am wlad dywyll ac yna mynd i'r wlad nesaf, am wlad dywyll, am wlad ddieflig efallai, lle mae yna wrthwynebiad amlwg yn erbyn yr efengyl. Ac i chi meddwl am yr holl drais a'r holl greulondeb sydd yn wledydd y byd. Ac yma yng Nghymru byddwn ni'n gallu dweud efallai yr un fwyaf tywyll oll. Mae yna ddigon o ddadl, ond oes? Efallai Cymru, mwy nag unrhyw wlad yn y byd, gellir dweud, yw'r man tywyllaf oll. Mae'n torri'n cylonau ni fwy, yn dwi? Pan ni'n mynd heibio'r holl gapeli sydd yna ar hyd, os ydych chi'n mynd o Gaerdydd lan i'r gogledd, fe welwn ni'r holl adeiladau ac i ni'n o addoliad, a mannau lle oedd y saint yn arfer ymgynnull. Ac edrychwch beth sydd wedi digwydd. Yma bydolrwydd yn rhemp, anfoesoldeb yn rhemp. Diffyg awydd i geisio Duw. Does dim ystyriaeth o ddydd yr arglwydd. Does dim ystyriaeth o'i air. Dyw'r mwyafrif llethol ddim yn gwybod dim byd am yr arglwydd. A lle dweud yn weddol sicr, does bron dim arwydd o sancteiddrwydd Crist i weld yn ein gwlad fach ni mwyach. Nag oes, bron dim. Dwi'n unlle i weld. Dim os ble chi'n troi. Y diffyg sancteiddrwydd yma o'n cwmpas ni. Oedd i mewn i ni'n ei weld yn, dyn ni? I ni'n gweld yr effaith mae'n rwbio bant arno ni fel yr rhai sydd yn honni fod yn Gristnogion. Does dim llawer nag oes o faich am sancteiddrwydd. I ni'n bodloni yn dydyn ni. Ar y lleiaf. Os na broffes, i ni bron iawn yn dweud, sdim ots os nad oes sancteiddrwydd. Sdim ots os nad ydyn nhw'n ymwahanio'r byd. Fe ddaw mewn degawd efallai, fe fi na ryw arwydd o fywyd i weld maes o law. Pidwch a phoeni, fe ddaw Mae yna rhyw lefel wedi dod yn mhlith hyd yn oed y saint bod ni ddim yn dyheu i gweld sancteiddrwydd yn hir arglwydd ac ymhlith i bobl. Mae wedi mynd. Amhirdeb, drygioni, casinau, balchder. Be ni'n gweld yw yr union beth dywedodd y gair Duw, y byddem yn ei weld. Does dim byd ddylai dod fel sioc i ni, fel syndod i ni. O ganlyniad i bechod ac i ganlyniad i'r cwymp, dyna a welir, dyna i ni yn ei weld, a dyna a fyddwn ni yn ei weld. Dyn allan i ddyrchafu ei hun. Beth bynnag yw'r gost, ond dyna sydd yn wir bob cwr y gymdeithas.
A bron iawn i chi'n ei weld yn dod mewn i'r eglwys. I ni'n ei weld ymhlith y saint hyd yn oed. Cyn belled fy mod i yn cael fy nyrchafu, does dim ots. Cyn belled bod fi'n cael rhyw sylw, does dim ots. A dyna sut mae'r byd fel petai'n gweithio. Ond nid yw'r byd yn gweithio allan am rhywbeth fel hyn. Dyma'r angen. Dyma'r angen. Dyma beth oedd y salmydd yn gweld. Yr oedd dyheuad gan y salmydd. Am sancteiddrwydd yr arglwydd, ei bresenoldeb i wenw ei cael ei ddyrchafu, i ni deimlo i agos-atrwydd ymhlith yn ystod ein hoedfa ni, yn ystod o'n i'n siarad gyda'r pobl ifanc yn ddiweddar ac yn dweud wrthyn nhw ynglyn â rhyw bregeth ddigwyddodd gyda Dr Martin Lloyd Jones ac yn ystod yr oedfa, yr oedd yr presenoldeb yr arglwydd mor real, yr oedd yr arglwydd wedi arwain un enaid mewn yr oedfa, wedi arwain y gwas i bregethu yr union frawddeg oedd angen i ddweud ar yr union pryd a nath arwain enaid at Grist. Ond dyna beth ni'n dyheu amdano. Rhyw eiliadau felly, mwy nag eiliadau, yr holl oedfa o bresenoldeb Crist yn ein plith ni. Ond dyna o'r dechrau, nhw eisiau fe ar y diwedd, dwi ddim eisiau fe yn y canol rhywbeth, ni eisiau fe trwy gydol yr oedfa. A bydd Crist yn llenwi'r lle yma, yn siglo'r lle yma. I ni'n credu fod yn gallu siglo'r lle yma os yw Duw yn dymuno gwneud. Ond fel mae'r salmydd yn dweud, a bydd yn siglo'r enaid. Yn siglo'r enaid pechadur ac yn siglo'r enaid y Cristion hefyd. Ond dyna beth yw baich y salmydd fan hyn. Yr arglwydd sydd yn teyrnasu. Sylwch hwn. Yr arglwydd sydd yn teyrnasu. Mae yn mor hawdd. Ond yw yn dod i'r oedfa heddi, fel siwr o fod i chi'n teimlo, ond dod mewn i'r oedfa hon, a deilad sy'n dal 600, a drwchwch ar chi'n lleuad sy'n yma. A mae'n neud i chi deimlo'n isel ar y degau, ond yw Mae'n neud i ni deimlo fel, a fedrwn ni gario ymlaen. Ond yna, i chi cael eich cyrraedd un syth. Achos mae'r adnod gyntaf y salm yn dweud, yr arglwydd sydd yn teyrnasu. Mae yn teyrnasu. A sdim ots beth mae pobl yn ei ddweud. Sdim ots beth mae'r byd yn ei ddweud. Sdim ots beth mae'r eglwysi modern yn ei ddweud. Sdim ots yr rhai sy'n cysainu beth bynnag maen nhw'n dweud. Sdim ots os oes rhywun yn dweud ydych chi rowch y fideo yn y to. Beth ni'n dweud, mae'r arglwydd yn teyrnasu. A dyma'r baich y salmydd, yw i bobl i deimlo i bresenoldeb. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar deyrnasiad Crist, yna'n ail Cryned y Bobloedd, ac yna'n olaf ac yn fyr iawn i orffen cynhyrfu y ddeiar. Wel, yn gyntaf, teyrnasiad Crist. Yr arglwydd sydd yn teyrnasu, Cryned y Bobloedd, eistedd y mae rhwng y ceriwbiaid, ymgynhyrfed y ddeiar. Mae hyn mae gair Duw yn ei ddatgan. Be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni yw fod yr arglwydd, fod Iesu Grist yn dragwyddo. Ac y mae wedi teyrnasu erioed. Dwi ddim yn deall hwnna, ond dwi'n ei gredu fe. Dwi ddim yn gallu esbonio'r peth. Yr unig beth dwi'n gwybod yw, mae amser wedi dod mewn i fodolaeth, ond o fewn tragwyddoldeb, beth sydd i chi gallu diffinio amser, mae'r fel rhywbeth yn y canol. Ond mae tragwyddoldeb, does dim dechrau, does dim diwedd. Ond pan nath Duw creu'r byd, fe nath e greu amser. Ond beth ni'n dysgu yng Nghaerdyw yw fod Iesu Grist a'r arglwydd y Drindod yn bodoli cyn amser. Ers erioed. Allwn ni ddim dweud ers y dechrau, achos does dim dechrau. Mae Iesu Grist yn dragwyddol sydd wedi teyrnasu erioed. Dyna pam, bod ni'n fach yn nifer, dydyn ni ddim yn gwangyloni. Dyn ni ddim yn gwbl tristau. Ni'n drist, ond dyn ni ddim yn rhoi'r ffidil yn y to. Pam? Mae Iesu Grist yn teyrnasu nawr, ac mae wedi gwneud erioed. Cyn llunio'r byd. Cyn lledu'r nefoedd wen, yr oedd Crist, ac i ni mor ddiolchgar. Mae hwnna'n ein llenwi ni ag hyder. Ond pan ni'n gweld y rhai sydd yn rheoli yn y byd, prif weinidogion neu arlywyddion, mae yna rhyw elfen yn enwedig yn ddiweddar, dwi wedi bod mor ddiolchgar, mae dim ond 4 neu 5 mlynedd y mae arlywydd neu prif weinidog yn gallu rheoli.
Falle, dwi'n credu falle bod yna rai reolau maen nhw'n gallu mynd am 4 mlynedd arall. A mae yna rhyw obaith ambell. Pan ych chi'n gweld, pan ych chi'n anghofio am eiliad i gofio am teyrnasiad Duw, Gorywch y cyfan, ac i ni'n cael ein dychryn i glywed yr holl ddwlu sydd yn mynd ymlaen yn y byd, a'r casineb, a'r ymladd, a'r trais, a'r celwydd, a'r balchder, mae yna rhyw fath o ryddhad yn does. Wel, os allwn ni weld yr 8 mlynedd yma, neu'r 4 mlynedd yma, gweld pwy sy'n mynd ddod nesaf. Beth i ni'n gwybod yw fydd y rai nesaf ddim llawer gwell. Ond mae yna rhyw fath o meddwl, wel, falle bydd yna rhywbeth yn newid. Ond yna ni'n clywed am rai gwledydd, a mae gan nhw arweinyddion sydd yna dros 20 mlynedd, 50 mlynedd. Ac eich chi'n meddwl, ac yn aml, rhain rhai creulon sydd yn llawn llwgwr wobrwyo a chelwydd a thrais. A chi'n meddwl, dychmygwch byw mewn gwlad ac arweinydd wedi bod yna'n 40 mlynedd. Ond clywed beth? Mae Iesu Grist yn teyrnasu am byth. Ac mae ei deyrnasiad yn bir ac yn lan ac yn sanctaidd. Mae mor hyfryd ond yw i gallu canu gyda'r salmydd am ein harglwydd. Pan ni'n cymharu hwn ac a teyrnasiad dynion ar y ddeiar yma ac maen nhw wedi cyrraedd ble bynnag maen nhw wedi trwy dwyll a chelwydd a falle lladd. A pob math o beth o anfoesoldeb, ond yna ni'n dod nôl at air Duw, ac mae Iesu Grist yn teyrnasu wedi wneud erioed, ac mae ei deyrnasiad yn sanctaidd, ac yn bir ac yn lan. A chi'n gwybod beth? Yn ystod cyfnod teyrnasiad Crist, nid oes newid wedi bod. Does dim byd wedi newid. Nag yw hwnna'n gyffroes. Mae gwleidyddion yn gofyn i bobl o'i cwmpas nhw beth i chi eisiau yn yr etholiad nesaf. Ac yna, maen nhw'n rhoi hwnna lawr ar ei rhestr o bethau i ddweud wrthyn nhw, maen nhw'n mynd i wneud. So nhw'n credu yn y peth. A maen nhw'n newid i safbwynt tro ar ôl tro, dibynnu pwy sy'n eisiau clywed beth. A maen nhw'n dyrchafu pob math o bethau. Ond mae gyda Iesu Grist, yr arglwydd Iesu Grist, mae'r ffordd mae e'n teyrnasu, mae'r un peth ddoi heddi ac yfori, a cyn llunio'r byd yr oedd ei deyrnasiad yr un peth. A beth oedd ei deyrnasiad sanctaidd? Yr oedd yn bir, yr oedd yn lan o'r cychwyn. A dwi ddim wedi newid dim un eiliad, dim un cam o'r ffordd. Ni ellir dweud bod yna ddirywiad wedi bod yn ei deyrnasiad. Byddai'r rhai yn dweud, wel, drychwch arnoch chi nawr i chi mor wan. Ydyn ni'n ymddangos o wan, ond allwn ni ddweud hyn yn sicr i chi, nid yw teyrnasiad Crist yn wan. Chos allwn ni ddweud hyn, os yw'r arglwydd yn mynnu, all yr arglwydd ddweud y gair, a fe ddaw bendith daw yr ysbryd glân lawr. Ni'n gwybod na fel ffaith i chi. Dyna sut ni'n gwybod bod teyrnasiad Crist yn dragwyddol, bir, sanctaidd i fod yn holl alluog. Os yw'r arglwydd yn mynnu, os wneith ddweud y gair, fydd e'n dod a fydd e'n tywall i lan ysbryd ac yn llenwi'r lle yma, a fydd yr holl geir fydd yn mynd heibio, yn parcio yn ganol y lôn ac yn dod mewn i'r oedfa, pam maen nhw'n ofni marw. Dyna yw teyrnasiad Crist. Mae e'n teyrnasu heddi. Does dim dirywiad bod ni'n edrych yn wan. Hefyd y mae deyrnasiad gorywch. Pob teyrnasiad arall. Does dim angen i ni boeni beth mae prif weinidogion yn mynd i wneud, a pam nhw'n newid y rheolau i redeg ar gair Duw ac yn y blaen. I ni ddim eisiau fe. I ni'n gweddio byddwn nhw'n dod i gredu, ond dwi ddim yn ysgwyd ni i ofni beth sy'n mynd i ddigwydd yr eglwys. Ni ddim yn credu'r fath beth. Pam ni ddim yn credu'r fath beth? Pam ni ddim yn mynd i rhywbeth o banig ac yn meddwl mae rhaid i ni berswadio'r prif weinidog i beidio dod ar rheolau yma? Pam? Achos dim ond dweud y gair sydd rhaid i'r arglwydd ddweud. A fe ddaw lawr yn nerth yr ysbryd glân. A fe fydd yn siglo'r wlad. A fydd yn llenwi'r lle. Dyna yw teyrnasiad Crist. Mae'n anhygol. Mae mor gyffroes. Mae wedi gorchfygu teyrn yr un drwg. Mae wedi ennill y frwydr yn barod. Mae wedi concro Satan yn barod. Pan dath Crist lawr i'r ddeiar, yn gyflawniad o'r holl proffwydolaethau trwy gydol yr Hen Testament, darllenwch chi'n gweld yn y Salm yma, yr holl rai y cymeriadau yn yr Hen Testament, yr oedden nhw'n gwybod fod yr arglwydd yn teyrnasu. Ac yna fe ddath Crist. A fe nath ennill y frwydr. Fe dalodd pris am ein rhyddhad ni. Fe fiodd farw ar y groes. Fe gyflawnodd ddeddf. Fe nath cyfan.
Mae sut i ni'n gwybod bod na wedi digwydd? Fe atgyfododd e'r trydydd dydd. Fe ddath e lan o'r bedd yn fuddugoliaethus. Fe nath e goncro Satan. Ac yna esgyn i'r nef, lle mae'n eiriol troson ni. Mae e'n teyrnasu nawr. Dyna be mae Cris yn ei wneud. Am deyrnasiad o gyfiawnder a gwirionedd. Dim syndod fod yr salmydd yn dweud, yr arglwydd sydd yn teyrnasu, cryned y bobloedd. Eistedd yma rhwng y cerywiaid, ymgynhyrfed y ddeiar. Mawr yw yr arglwydd yn Seion, a dyrchafedig yw y fe Gwyliwch yr holl bobloedd. Molianent dy enw mawr ac ofnadw. Pam? Canis sanctaidd yw. Mae e'n sanctaidd, mae'n bir. Mae yna gymaint. I ni wedi canu'r emyn yna gynnau. Gymaint o emynau sy'n pwysleisio yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Dduw holl alluog. Gyda gwawr y bore dyrchafwn fawl i ti. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Cadarn a thrigarod. Dyma yw sancteiddrwydd Crist. Mae'n gadarn, mae'n drigarog. Mae'n ymestyn allan i fraich, i achub. Mae sancteiddrwydd Crist mor bir. Does dim cuddio o bechod, does dim gwythio pechod o dan y carped fel petai, does dim byd o'r fath. Mae'n galw pechod am beth yw e, ac mae'n cosbi pechod am beth yw e. Mae yna farn yn ei sancteiddrwydd e, ond mae yna gariad yn ei sancteiddrwydd e. Yn ei sancteiddrwydd mae'n ymestyn allan i achub dyn. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Nef, waredigion, fwriant ei coronau yn wylaidd wrth y droed. Plygu mae seraffiaid fel ni'n darllen yn y Salm. Mewn addoliad ffyddlon o flaen ei creuwr sydd yr un erioed. Am sancteiddrwydd. Ni ddim yn gwybod lot am bresenoldeb fel hyn ag i ni yn yr oes hon. Mae mor drist. A mae fel petai ni ddim yn poeni rhyw lawer amdano. Cyn belled bod ni'n uniongred. Cyn belled bod ni'n dweud y pethau iawn. Ac i ni ddiolchgar am hynny, mae rhaid i ni fod yn ddiolchgar. Os yw'r geiriau iawn yn cael ei ddweud i ni ddiolchgar, ond am sancteiddrwydd yr arglwydd i ddod lawr. Am eneiniad o'r nef i ddod lawr. Dyna beth sydd angen, dyna sydd rhaid i gael. Yw presenoldeb yr arglwydd. Dyma beth yw baich bob un o'r salmau. Dduw, llenwa'r lle yma, tir lawr un pryd, gad i Iesu Grist cael ei ddyrchafu, goriwch pob enw arall, ond mewn sancteiddrwydd. Dydyn ni ddim yn chwarae o gwmpas fan hyn. Dydyn ni ddim yn canu rhyw ganeuon gwirion i blant bach. Dydyn ni ddim yn dod â band mewn. Mae yna rhyw barchedig ofn yma. Mae mor bir, mae mor lan. Emyn arall, mawr oedd Crist, ni wedi canu'r ein yn barod, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Dyna be mae'r salmydd yn dweud yn yr ail adnod. Mawr yw yr arglwydd yn Seion, dyrchafedig yw e fe Gwyliwch yr holl bobloedd. Molianant y enw mawr ac ofnadw. Pam? Canis sanctaidd yw. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn gwisgo natur dyn. Sylwch hwn, dyma pam mae'n fawr. Mawr yn marw ar Galfaria. Mawr yn meiddi angau hun. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a deiar lawr. Dyna pam mae mor fawr. Mae mor sanctaidd, mae mor bir. Rhaid i'n addoli, mae'n mynd mlaen. Mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hedd, mawr yn Methlem a Chalfaria, mawr yn dod i'r lan o'r bedd. Dyna yw'r peth. Ar y sabath i ni'n cofio fe, yndyn ni, ar y dydd Sul, y trydydd dydd i'r Iesu atgyfodi. Mae hwnna'n ei wneud yn fwy nag unrhyw beth. Fe ddath e nôl o'r bedd ar ôl dioddef uffern yn ei lle ni. Fe ddangosodd e bod wedi concro Satan a phechod ac uffern. So mawr yn dod i'r lan o'r bedd, mawr iawn fydd ef ryw ddydd, pan ddatguddir pethau cudd. Allen ni fe ymlaen a darllen yr holl emyn, ond fi ddim amser i darllen ei gyd, ond mor fawr yw Crist. Ym mhob agwedd o'i berson. Yr oedd yn fawr fel dyn yn ein cynrychioli ni. Mae hwnna'n rhywbeth, ond dwi'n am fawredd. Chymod beth, pan ych chi'n gweld rhywun pwysig, fi'n cofio unwaith ar ôl rhyw gynhadledd, oedd rhyw weinidog wedi pregethu, ac o'n i wedi cwrdda fe unwaith, o'n i'n dal yn blentyn ar y pryd, ac o'n i gyda'n had, a fe nath y gweinidog dweud fe enwi. A drychas enw fe, sut yn y byd mae'n gwybod pwy ydw i? Yn gwybod o'n i gyda'n had, ond oedd e'n cofio fe enwi. Yr oedd hwn yn weinidog enwog.
ond oedd y ddigon wedi darostwng ei hun edrych lawr arno fi fel plentyn a gofyn sut oeddwn ni wrth fy enw. Mae'n hyfryd yn diwedd. Os oes yna rhywun mawr yn dod ato chi a roi amser i chi a roi sylw i chi, mae'n cynhesu'ch calon chi yn diwedd. Ond dyw hwnna'n ddim byd o gymharu â Crist. Mab Duw yn dod lawr i'r ddaear ac iddo ddarostwng ei hun i ddod fel dyn i'n cynrychioli ni, ond mwy na hynny, mae'n dod ata fi'n bersonol pan ni'n dod i gredu. Neb arall, ni'n poeni am neb arall ar y funud, y gynulleidfa neu'r miliynau o bobl sy'n y byd. Mawr yw Crist yn dod ac yn argyhoeddi fi o fy mhechod. Ac yn dangos i mi beth mae wedi wneud drosto fi. Bod wedi dangos i mi fod ei ddwylo pur ar led i fi. Nawr, os nad yw hwnna'n pwysleisio mawredd, dwi ddim yn gwybod sut fedrwn ni berswadio chi. Mae hwnna i fi yw'r diffiniad o fawredd. Os oes rhywun yn meddwl bod nhw'n fawr ac yn ymfalchio'i trwy nhw yn yr awyr ac yn edrych pa mor bwysig ydw i, dwi hwnna ddim yn fawredd, mae yna rhywbeth ffals, mae rhywbeth afiach, balchder dyn. Ond pa mae yna rhywun sydd yn alluog iawn ac yn enwog iawn ac yn dod lawr o'i amser i chi, chi'n gweld yna mawredd, ond am fawredd i Grist i fod e'n fodlon dod lawr ato ni, nid yn unig i'r ddaear yn cynrychioli ni fel dyn, ond iddo ddod i'n halo ni. Mae hwnna'n fawr tu hwnt i eiriau. Ond mae'n fawr fel Duw hefyd. Mae'n fawr fel Duw, nid yn unig fel dyn, fel Duw. Fe nath e ddod lawr i'r ddaear yma, ac fel Duw hefyd yr oedd yn abal i fyw bywyd perffaith. Fy mwyn ni. Fedra i ddim byw bore heb fod yn amherffaith. Fedra i ddim byw awr heb fod yn amherffaith. Fedra i ddim byw 1 munud heb fod yn amherffaith. Ond fe ddath Crist a fe gyflawnodd ddeddf i fi. Dyna i chi fawredd Crist. Ond am fawredd yn cymryd uffern arno fe ei hun. Does dim posib i ni ddeall be mae hwnna'n golygu. A pan ni'n trio dychmygu beth oedd e fel i Iesu Grist ddioddef uffern ar y groes. Mae'n ormod yn diwedd. I ni ddim yn gallu ymgyffred be mae e fel i un enaid, i fi, iddo fe gymryd fy nghosb i. Mae hwnna tu hwnt i'n deall ni yn ymgyffred ni ddim yn gallu deall be mae'n ei olygu, ond i'w holl blant dyma i chi fawredd Duw, dyma i chi burdeb yr arglwydd, dyma i chi sancteiddrwydd fe nath yr holl beth yma fy mwyn ni ac ei mwyn ni. Am fawredd yn ei atgyfodiad. Gai ofyn i chi am deyrnasiad. Gai ofyn i chi a yw yr arglwydd yn teyrnasu ar eich bywyd chi. Dwi ddim yn gofyn. Mae yna wahaniaeth yn does. Pan ni'n sôn am deyrnasiad Crist yng nghyd-destun iachawdwriaeth, i ni ddim yn sôn am broffes. Dyw proffes, mae'n bwysig, mae yna le iddo fe, ond dim ond lle bach, achos gall unrhyw un broffesu. Beth i ni'n gofyn yw hyn, wrth i chi ddod at Grist, a yw yn arglwydd arno chi, a yw e'n teyrnasu arno chi. A ydych chi wedi dod ato fe yn waglaw, yn gweld eich pechod, a droed y groes, a yw wedi dod a cymryd eich pechod a hoelio arno fe, a yw wedi rhoi ei gyfiawnder i chi, a dwi wedi gorchuddio chi a'i berffeithrwydd a'i sancteiddrwydd ac nawr yng ngolwg y tad i chi'n bir. Ac os felly fe fyddwch chi yn dweud, hwn yw fy arglwydd Iesu Grist. Mae e'n teyrnasu. Ac mae e'n teyrnasu ar fe na di, wel, gadewch i ni symud ymlaen, gwrandewch o'r hwn, Cryned y Bobloedd. Yr arglwydd sydd yn teyrnasu, Cryned y Bobloedd. Bron iawn. Dwi ddim yn siŵr os ni wedi cyrraedd y man yma, ond i ni'n agos iawn. Bron iawn i ni wedi cyrraedd y man lle hyd yn oed y sawl sy'n proffesu am dynnu'r geiriau yma a geiriau tebyg allan o air Duw Cryned y Bobloedd. Mae'r mwyafrif bellach, dyn nhw ddim am brofi'r fath gryndod.
Ac os oes na ymwybyddiaeth o gryndod ac ofn yn dod mewn I oedfa, yn dweud, na, ni ddim eisiau hwnna, mae hwnna'n eithafol, mae hwnna dros ben llestri, I ni ddim eisiau hwnna yn yr oes hon. Dyw'r oes hon ddim yn gyfarwydd a math yna o beth. I ni ddim eisiau presenoldeb sancteiddrwydd Duw i'r fath raddau fydd yn peri I enaid grynu. Beth I ni eisiau heddi yw neges sydd yn calanogi, yn cysuro, sydd yn dderbyniol I bawb, ond nid yw e? Wrth gwrs I ni eisiau cysur, sneb yn dweud bod yna'n anghywir. Ond onid dyna'r unig beth mae pobl am? O, fydd yna lawenhau ar ôl oedfa sy'n cael ein cysuro, neu cael ein cyfiawnhau yn ein pechod, neu peidio cael ein gwneud I deimlo'n euog am beth bynnag yw e, am ein diffyg sel, neu beth bynnag, yn bellai bod fi yn cael fy ngysuro, popeth yn iawn. Ond mae yna rhyw elfen yn dweud, paid ag o'n peri mi ofni, paid ag fy ysgwyd I. Ond mae rhaid iddo fe fod yn diws, ond os na, gwrandewch ar adnod 2 a 3, a gofynwch, atebwch y cwestiwn yma, a fedrwn ni ddarllen adnod 2 a 3 a'i brofi fe heb cael y cryndod yma. Mawr yw yr arglwydd yn Seion. A dyrchafedig yw fe, goriwch yr holl bobloedd. Mae uwch ben arweinyddion America, China, Rwsia. Ewch ymlaen i'r holl wledydd y byd. Mae goriwch. Y mae e'n teyrnasu nhw. Yr eglwysi yma sydd yn chwarae gyda'r efengil ac yn neud pob math o addoliad fel bal, y mae'r arglwydd yn teyrnasu. Fydd e ddim yn caniatáu iddyn nhw I barhau. Fydd na atebolrwydd rhyw ddydd. Mawr yw yr arglwydd yn Seion, a dyrchafedig yw fe, goriwch yr holl bobloedd, molianant enw mawr ac ofnadwy. Pam canis sanctaidd yw, yr wyt ti yn sanctaidd o Dduw. Ond I ddylse presenoldeb Crist yn yr eglwys gyda'i bobl fod mor real â hyn. Pan ni'n darllen am y diwygiadau yma yng Nghymru fach, yr oedd dagrau yn llifo lawr y boche. Yr oedd presenoldeb Crist i'w deimlo. Dod mas o'r pyllau glo, a'r wynebau yn llawn diwch y glo, ac o'ch chi'n gweld olion gwyn y dagrau lawr y boche. Dynion mawr oedd yn meddwi ac yn anfoesol ac yn greulon i'w plant a'r gwragedd siwr o fod. Dynion oedd yn galed ac yn ymladd ac yn pob math o bethau, ac yna yn dod I bresenoldeb Crist ac yn siglo ac yn wylo am ei pechod. Mae wedi digwydd yma yng Nghymru, mae'n anodd I ni ddychmygu fe mwyach yn dweud. Ond pa mae presenoldeb Crist yn llenwi'r lle? Pa mae fawredd yn llenwi'r lle? Pa mae'n ymwybyddiaeth o'i fawredd Dyma beth sydd yn digwydd, mae'r enaid yn crynu. Lle mae'r gair yr efengil gan weision yr arglwydd yn cael ei gyhoeddi yn nerth yr ysbryd glân, dyma beth sydd yn digwydd. Mae eneidiau yn crynu. Salm 98 adnod 1, cenwch i'r arglwydd ganiad newydd, cynnes fe a wnaeth bethau rhyfedd, ei ddeheilaw a'i fraich sanctaidd a barodd iddo fuddugoliaeth. Mae yna rhyw nerth mewn does. Pan daw I bresenoldeb yn y fath ffordd, fe fydd y saint yn llawenhau, ond yn llawenhau a chryndod, gyda pharchedig ofn. Fydd y saint yn crynu. Ond fydd yna rhyw gryndod hyfryd fydd fod presenoldeb Crist yma. A'i fod ef'n fawr ac yn sanctaidd. Ond hefyd, y gwelir yma yn yr adnod hon, allwch chi hefyd ehongli fe, yr ofn yma o ganlyniad I bresenoldeb Crist, ofn fydd yn achosi'r perchadur I grynu. A dyma'r peth, fedrwn ni ddim cynhyrchu hwn. A mae rhaid I ni ddweud hwn hefyd. Nid oes awydd ynom ni I gynhyrchu'r ofn chwaith. Mae'n bosib, ond dyw e ddim yn anodd I weithio mas sut allwch chi ddychryn rhywun. A dod ar ryw ofn. Ond dydyn ni ddim eisiau yna. Dydyn ni ddim eisiau ofn sydd yn cael ei gynhyrchu gan ddyn.
Beth i ni moyn yw'r parchedig ofn sydd yn dod o ganlyniad I sancteiddrwydd Crist, ei byrdeb, ei lendid, ei ogoniant, yn llenwi'r lle, yn goleo'r lle. A fod goleini a pa mor llachar yw ei sancteiddrwydd yn dangos ac yn goleo'ch pechod chi. Ac mae hwnna'n peri cryndo. Dyna beth I ni eisiau. I ni ddim eisiau creu ni ddim eisiau dod ar ryw emosiwn. I ni ddim eisiau dim o'r fath. Beth I ni moyn yw, ter lawr i'n plith ni o ddiw. Na fydde di'n peri a bydd dy bresenoldeb yn siglo'r pechadur. Yn gwneud iddynt weld I pechod. Ofn ymhlith y rhai sydd wedi gwrthod plygu I deyrnasiad Crist. Dim ond yr arglwydd sydd yn gallu gwneud hwn. I lywodraethau sydd wedi dod â deddfau yn erbyn I air. Y bydd dim ond yr arglwydd sydd yn gallu gwneud hyn. Fedrwn ni ddim I perswadio nhw. Ond os o ateb I weddi, allan ni ddweud gweddiwch, tyrd lawr i'n plith. Dangos iddynt I pechod. Petawn ni'n gweddio'n fwy am y peth. Yn hytrach na rhywbeth bach, petw bob dydd. Terd lawr o ddiw, terd ysbryd sanctau, terd lawr gweithio ni'n plith ni. Sigla'r pechadur. Yr rhai sydd yn mynd heibio sil ar ôl sil ar ôl sil, ac erioed wedi dod mewn I wrando ar gair Duw. Tyrd ac ymestyn allan atynt, a sigla nhw yn ei stafelloedd nhw. Beth am ein plant ni sydd ddim yn dod I capel dim mwy? Mae'n tor galon yn diwedd. Sawl un falle sy'n gwrando fydd yn dweud am ei plant nhw, gafodd I magu ar ei lwydydd Cristnogol, a maen nhw'n hyfryd, maen nhw'n llawn cariad tuag at y teulu, a maen nhw'n llawn hwyl, maen nhw'n golledig. A maen nhw ar ei ffordd I uffern tragwyddol, ac I ni ddim yn gallu perswadio nhw. I ni wedi dysgu'r adnodau iddyn nhw, ni wedi canu'r emynau iddyn nhw, ni wedi gweddio dros nhw, ac I ni methu cyrraedd nhw. Maen nhw ddim yn dod ar y sil, maen nhw ddim yn dod I unrhyw beth. Ond os yw Duw yn dod lawr, allai siglo nhw. Wrth nhw eistedd yn ei lolfa, a'i trad lan, yn gwylio'r gêm. Ac yn argo hoeddi nhw o dragwyddoldeb ac yn peri cryndod yn yr enaid. Y sawl sy'n cysau ei oleuni fe, y rhai sydd wedi codi dwrn at ei oleuni fe. Mae'r arglwydd yn teyrnasu. A chi'n gwybod beth, dyn nhw ddim yn meddwl fod yr arglwydd yn teyrnasu, ond mae e'n teyrnasu. A mae Crist yn rheoli. Ac nad yw yn ymddangos bod yr arglwydd yn teyrnasu arnyn nhw, mae goruwch nhw, ac maes o law fe fydd na gryndod ymhlith pob un a aned. Fe fyddan nhw'n crynu, ond efallai fe fydd rhy hwyr. Fe fyddan nhw'n crynu ar ei gweliangau, ond fydd rhy hwyr. Na fydd presenoldeb Crist yn agos atyn nhw, a fydd rhy hwyr. Ac wrth gamu tragwyddoldeb, fe fydd y cryndod yn dod arnyn nhw wedyn, achos bod nhw wedi troi wrth yr arglwydd Iesu Grist. Fe fydd dydd yn dod, lle bydd pawb yn gweld ei fawredd. Ond y bydd y diwrnod yna nawr, tra bod amser, tra I fod e'n agos, tra I fod e ger llaw, galwch arno, ceisiwch e. Dyna be mae Eseia'n dweud, os yw presenoldeb Crist yma, neu rhywun sy'n gwrando yn ei stafell nhw. Os yw presenoldeb Crist yn eich stafell weli neu ar y tren neu le bynnag I chi, ac bod chi'n gwybod mae'r adnod hon I chi nawr, os I chi yn mynd I droi ffwrdd am un trol a falle na ddaw eto, a fe fydd na gryndo rhyw ddydd, ond fydd rhy hwyr. Y crynu ni'n gweddio amdano yw y bydd y neidiau yn crynu fydd yn arwain at edifeirwch ac ildio I Grist o tyrd ysbryd sanctaidd. Gweithio felly yn ein plith, mae'r emyn i'n mynd I orffen nes ymlaen, na I ddarllen yn awr. Gwrandewch ar y geiriau yma, am eiriau. O tyred i'n hiachau garedig ysbryd. Tydi sy'n esmwyddhau blinderau bywyd, dyfned yw y loes, trymed yw y groes, dwg ni bob dydd o'n hoes yn nes i'r gwynfyd. Dim ond gwaith yr ysbryd glân sy'n gallu gwneud hyn. O tyred I fywhau, y rhai drylledig,
Tydi sy'n cadarnhau y gorsenysig, pan fyddo'r storom gref yn llanw'r byd a'r nef, dy air a hyfryd lef na'r gwynt yn ddiddig. Gwrandewch ar y bennill ola. Mae'r holl emyn yn hyfryd. O tyred i'n glanhau, o bob anwiredd, rhag cael y drws ynghau pan ddelo'r diwedd. O tyrd ysbryd glân. Rhag i'r drws fod ar gau pan ddaw y diwedd. Am grynu fydd wedyn. Am gryndod fydd wedyn. Felly tyrd ysbryd sanctau, tyrd I lawr, o tyred i'n glanhau, o bob anwired madder cyfan, rhag cael y drws ynghau pan ddelo'r diwedd, gwasgara ofnau'r bedd, a dwgni ar dywedd, I breswyl feidd dy hedd, uwch law pob llygredd, arwain fi at y groes, arwain fi at Grist. Arwain fi ar nefoedd, dim ond ti sy'n gallu gwneud hyn. Presenoldeb Crist, ond dyna be ni eisiau? Wel, yn fer I orffen. Yn drydydd cynhyrfu'r ddeian, a ddarllen yr adnod I gyd, yr arglwydd sydd yn teyrnasu. Cryned y Bobloedd, eistedd y mai rhwng y ceriwbiaid, ymgynhyrfed y ddeiar. O ystyriwch hwn. Y mai, yr arglwydd yn eistedd ar ddeheulaw y tad nawr. Fe wnaethon ni edrych nos Iau yn y cwrgweddi, ar Salm 86 dwi'n credu oedd e, a'r arglwydd yn gostwng ei glist. Ac yna'n arglwydd yn edrych lawr arno ni. Ac onid dyna beth ni'n gweddio amdano, tyrd lawr. Llenwa'r lle ath bresenoldeb. Gostwng dy glist I gry y pechadur. Edrych lawr arno ni. Achos mae'n teyrnasu nawr, mae'n gwybod am oedfa fach fel hon. Does bron neb yng Nghymru yn gwybod bod yna oedfa Capel y Rhath ar pnawn Dydd Sul. Pryn yw'r bobl sydd erioed wedi clywed, hyd yn oed am lydd y saint sydd yn gwybod fod fath air ac enw a Chapel y Rhath. Does neb yn gwybod amdano fe. Does bron neb yn dod, ond mae'r arglwydd yn gwybod, mae'n anhygoel yn diwedd. Mae'r arglwydd yn gwybod bod ni yma. Mae'n gwybod bod ni yma yn trio pregethu a trio canu glodyddau. Mae'n teyrnasu nawr ac mae'n gallu gostwng ei glist ac edrych lawr arno ni. Dyna pa mor fawr yw Crist yn rhagwyddoldeb. Mae ei fawreddau mor anhygoel. Bod ni'n ymddangos mor fach ym mhob cyd-destun, ond mor fach I ni mae e'n fawr. A chi'n gwybod beth? Mae'n gwybod am ein hoedfa ni nawr. Ac efallai bod na rhywun yn gwrando ar y we. Ond dyma'r union eiriau sydd eisiau nhw glywed. Fydd yn arwain nhw at Grist. I'r Iesu fod yn arglwydd arnyn nhw. Mae'r arglwydd yn eistedd ar ddeheulaw'r tad. Mae'n teyrnasu. Mae'n gweld ac yn clywed pob peth. Mae'n dirnad yr hyn sydd yn eich calonau chi nawr. Ond nid yma'n gweddi ni yw'r cynnwrf yma ar y ddeiar yn yr eglwys. Mae bron iawn I ni wedi pechu yn erbyn yr arglwydd trwy yrru'r awydd am y cryndod yn yr eglwys. O, am y cryndod yma, ymgynhyrfed y ddeiar. I gael y cynnwrf yma yng nghalon dyn o ganlyniad I waith yr ysbryd glân a'i bresenoldeb. Y byd dyn yn cael ei gynhyrfu yn y fath ffordd yn dawr ymwybyddiaeth o'i bechod a'i angen. Ond nid yna beth ni'n gweddio amdano ar ddiwedd bob oedfa am y tawelwch yna, ysbryd sanctau tyrd lawr. Ac efallai ar ôl oedfa bod yna rhyw enaid. Ac chi'n ofni torri ar yr ymwybyddiaeth na o'i bresenoldeb. A bod ofn tragwyddoldeb, ofn uffern, ofn y diw sanctaidd, ofn I pechod. Ond yna mae yna rhyw obeth yn dod. Maen nhw wedi clywed bod achubiaeth I bechaduriaid fel nhw.
A bod nhw'n dod yna bydd ni'n deheu amdano. A bydd y fath bresenoldeb i bydd y neidiau'n dod ato ni ar ddiwedd oedfa, neu hyd yn oed cyn diwedd yr oedfa, yn ystod yr oedfa, a bydden nhw wedi troi at yr arglwydd, dweud, o, ddiw byd trigarog i'm, maddau mi fy holl bechodau. A fe fydd yr ymwybyddiaeth fod y baich yn syrthio, a fod maddeuant llwyr o'n holl gamweddau. A bod ni'n cael ein golchi'n wynach na'r eira. Mae hwnna'n gallu digwydd, achos mae wedi digwydd. Y bydd enau dyn yn cael ei gynhyrfu. A bod yn edi farhau. A chredu. Ac yn dod i fyw i ogoneddu hwn. A'i fwynhau am byth. Dyna'r pwrpas yn creu ni. Yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau. Ac y bydd yr enaid oedd yn crynu, dal yn crynu, ond nawr yn dod o gryndod, o barchedig ofn ac o gariad ac o fawl. Ac yn dweud, nertha fi fyw i dy ogonheddu di a dy fwynhau ac i ddiolch i ti am yr efengil sanctaidd. Beth sydd angen i chi wneud? Dewch ato. Mae rhaid chi wneud rhywbeth, ond neu beth mae crefyddwyr yn ei ddweud yw rhestr o bethau da, y mae Crist wedi wneud y cyfan, ond mae dal rhaid dod. Ond dyma'r wyrth y mae'r ysbryd yn eich nerthu chi i ddod. Ond mae dal rhaid chi ddod. Felly dewch at Grist, dewch at droed y groes. Gwelwch yr un a roddodd ei ddwylo pur ar led, a gwisgodd goron o ddrain, mwyn i'r brwnt cael bod yn wyn fel hyfryd liau'n maen. Dewch at hwn. Dewch at yr un sanctau, dewch at yr un cadwodd y gyfraith i chi, dewch at yr un agosbwyd yn eich lle chi, dewch at yr un sydd yn cynnig bywyd tragweddol i chi. A chi'n gwybod beth ar y ddewyd yw hyn, i bawb sydd yn dod ato fe, does dim gwrthodiad. Y mae yn maddau'r cyfan. Pob un. Does neb erioed eto wedi wrthod. Felly dewch ato, molwch ef. Pam? Yr arglwydd sydd yn teyrnasu. Cryned y Bobloedd, eistedd yma rhwng y cerwbiaid, ymgynhyrfed y ddeiar. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ac o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleed ddeiar lydan. Ter dim plith, o y bydd y ysbryd di yn dod lawr un plith, yma ac ar hyd o wlad, ac y bydd rhywenaid neu yneidiau yn profi yr ymwybyddiaeth hynny o'i pechod ac yn dod at Grist ac y bydd yr arglwydd yn dod yn arglwydd trostyn hwy hefyd. Te'r bendithion ni nawr, i ni gofyn yn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni ganu'r emyn honno i orffen 252 o tyred uniachau garedig ysbryd. 252 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.